Goodemorjes. Daut es goot vondoag zemorjes hia to sennen un metdeelen waut de Har mie opp daut Hoat jelajcht. Ekj un miene Fru Margaret, ekj well sajen, wie komen von Canada, oba ekj weet nich rein gaunz nau. Ekj jleew, wie sent opp no fixed address. 7,5 Moonat wonen wie en Belize un 3 Moonat wonen wie hia. Un de äwaje Tiet sent wie dan en Manitoba. So, wie sent aunjefroacht toom deenen en Little Belize, wua wie dan met de ooltkolonische Menschen schaufen doonen. Un daut es goot hia to sennen. Daut es goot hia atelje von junt to seenen, wua, waut doa wieren en onse Kjoakj, aus wie en Alberta doa deeden fa eene korte Stoot deenen. So, ekj docht, wie musten häakomen seenen, aus see uk noch eemol jescheit wieren hia, jo. De Arnt es groot. Wan een bät romkjikjen deit no de Welt un een bät no kjikjen deit, de Arnt es groot. Waut well Gott met daut aula? Woo haft hee ons jeroopt toom Poat sennen von daut? Un wie woaren dan een bät no een poa Dinja kjikjen. Ekj well no Matäus Kapitel 9, 35 bat 38 läsen. Un daut sajcht: Un Jesus jinkj derch aul äare Städa un Darpa, lieed en äare Schoolen un prädicht daut Evangelium von Gott sien Rikj un muak de Menschen jesunt von aul äare veschiedenste Krankheiten. Un aus hee daut Volkj sach, jaumad am daut äwa an, wiels see wieren vejoacht un halploos, soo aus een Schop onen Hoad. Dan säd hee to siene Jinja: Doa es eene groote Arnt, doa sent mau weinich Oabeida. Froagt doch däm Harn, däm de Arnt jehieet, daut hee Oabeida schekjt, de Arnt entobrinjen. De Arnt es groot. Un et es interessaunt, wan wie een bät kjikjen äwa daut Buak, waut Matäus jeschräwen haft. Matäus es je, daut wia de tax collector. Een von de Jinja, wan hee doa no kjikjen deit, no, wan Jesus dee haft jeroopt, un dan hee kjikjt no daut aula toop, es like, wuarom hast du dän Mensch jewält, nä? Dit wia de tax collector. Dit es de eena, waut mieeschte Tiet een poa mea Jelt es, waut doa fält. Hee wia nich sea groot aunjeseenen. Menschen wudden am leewa verbie gonen aus no am gonen. Un doch Jesus nemt am. Hee sajcht: Hey, Matäus, komm met. Nu hab wie Matäus hia, daut es nu een poa Joa lota, daut Jesus aul wajch. Un Matäus, dee plaunt nu een Buak to schriewen von dit Gaunze. Un ekj saj, ekj jleew, de gaunze Hauptsach, waut Matäus well doonen, es, hee well de Menschen wiesen, daut Gott, daut Jesus de erwählde Messias es. Dän, waut Gott hia haft jeschekjt, derch disen hab wie de gaunze Radunk. Un hee fangt aun, gaunz em ieeschten Kapitel, un de Menschen, wua hee to schriewen deed, daut wieren de Juden, daut wia sea wichtich, daut wie wisten, von wua de Staum kjeem, jo. Un soo em ieeschten Kapitel, dan jeit hee gaunz trigj, von Abraham, nu jeit hee gaunz derch, bat Josef, de Maun fa Maria, de Mutta von Jesus. Hee well daut ieescht gaunz kloa moaken en de ieeschte twee Kapitels, von wua Jesus kjemt. Dit es dee. Un dan em dredden Kapitel, doa rät hee von wua Jesus dan woat jeroopen. Johanes, dee deed siene Oabeit, tauft am, vieede Kapitel, Jesus jeit dan en de Wüste nenn un dan woat am doa vesocht. Un dan de Kapitel 5, 6 un 7, daut nanen wie dan de Boajchprädicht, jo. Doa fangt Jesus dan aun to lieren. Un hee kjikjt to dise Menschen. Un hee haft eene interessaunte Aundacht, waut hee an jeft. Äwa de gaunze dree Kapitels, waut hee doavon lieren deed, seenen wie soo sea väl, waut hee sajen deed, daut dreit meist äwa Heestekopp, waut wie bat dan eejentlich jelieet haben, jo. Hee sajcht: Jie haben jelieet, du saust nich doot moaken. Oba ekj saj, wan du däm nich jlikjen deist, dan hast du en dien Hoat am doot jemoakt. Jie haben jehieet, du saust nich de Ehe bräakjen. Oba ekj saj die, wan du no dee kjikjen deist, met Lost en diene Uagen, dan hast du daut aul jedonen. Hee deed sea väl von de Dinja, waut hee von de vetalen deed, wia em Hoat nenjebrocht. Jie haben em Fiesesch, hab jie dit jehieet, dit jeseenen, oba ekj saj junt, daut waut hia bennen es, woat talen. Un soo hee haft de gaunze Prädicht, un dan jeit hee wieda no de säwende Kapitel. Nu jeit hee rut un dan fangt hee aun to kjoakjen, to heelen, Menschen jesunt to moaken. Un dan wudd meist sajen, daut waut Jesus doa deed, es, Hee deed romgonen, hee deed lieren, hee deed prädjen un hee deed heelen, jo? Un soo wan wie no dit Thema kjikjen, daut em 35. Varsch bat em 38. Varsch, doa sent soo bie vea Punkten, waut ekj wudd jlikjen een bät erwähnen. Un wie woaren some von dee Dinja en de nokomende Aundacht haben. Oba daut ieeschte es, daut es eene sea groote Arnt. Daut es eene sea groote Arnt, waut doa fält nenn to brinjen. Ekj wudd een bät aun denkjen, aun de Oabeit, waut wie doa doonen en Little Belize. Wie schaufen doa mank de Ooltkolonia. Mank dee, waut doa sent utjeschloten. Komen wie doa han, sent doa 15 Menschen en de Aundacht doa zemorjes. Wie schaufen unja MMF, Multination Mission Foundation, un dan säden see, wudd jie kjennen een bät breeda gonen. Doot no Little Belize em Gaunzen, wan jie kjennen doa Aundacht aunbrinjen. Wie haben met dee aula doa schaufen. Un soo, wie schaufen met dee, un wie vesieekjen met an to räden. Un daut es sea schwoa, wan jie daut em Stua doonen. Wiels see kjennen aundre Menschen an seenen. Oba wan wie no äare Hiesa komen, wan wie kjennen, wan wie sajen, Gurkje, Sippel ooda Rebuse kjeepen von an. Oba eemol jeft daut nich Jeläajenheit toom räden. Un eena woat en, daut es een groota Hunga doa. Un eena woat en, daut see wellen väl weeten von eenem, wan see sikj woagen, no eenem to komen, wan eena nich em Stua es, ooda wan aundre an veleicht nich wudden seenen, jo? Wie seenen uk, daut Jesus, hee wiest daut Rikj oabeit. Jesus shows kingdom work. Daut es, waut hee sea deed, he? Oba wan wie daut seenen, de Oabeit, waut Jesus deed, dan seenen wie uk, waut es daut Hoat von eenen, waut doa rutjeit. Waut es daut Hoat von eenen, waut doa saul rutgonen un schaufen? Un dan toolatst, Jesus, dee frajcht siene Jinja, daut see sellen Gott froagen, toom Halpa rutschekjen, jo? Un soo, wie kjikjen wada trigj. Punkt 1, daut es eene sea groote Arnt. En 1. Timotäus 2, Varsch 1 bat 4, dan sajcht et: Ieeschtens rod ekj junt nu, daut jie drinjent bäden, bät uk fa aundre un dankt fa aule Menschen, fa de Kjennichs un aul de Huachonjestalde, daut wie en Gottesforcht un Oprechtichkjeit ruhich läwen kjennen. Daut es goot un es Gott, onsen Heilaunt, aunjenäm, dee doa haben well, un dit es sea wichtich, dee doa haben well, daut aule Menschen sellen jerat woaren un de Woarheit kjanen lieren. Wichtich, wan jie daut een bät aundenkjen deit. Un ekj denkj uk wada een kjlien bät aun een von miene Erfoarungen, aus ekj en Cuba schaufen deed. Ekj haud väl han trigj jereist, emma no Cuba nenn. Ekj deed doa met Microfinance schaufen. Ekj deed Menschen doa een bät Jelt utlieen, daut wie kunnen de Kjinjaoabeit wiedabrinjen, daut wie kunnen de Kjoakjoabeit wiedabrinjen. Un wie worden en, daut de Hunga wia sea, sea groot. En 2013 fungen wie aun met Kjinja to schaufen, aus ekj World Serve veleet en 2019 un 18, wia wie soo bie 50.000 Kjinja, waut wie jiede Wäakj von Jesus vetalen deeden. Een groote, groote Hunga. Oba met de Oabeit, waut ekj doa deed, een poa Joa, waut es daut nu, 3, 4 Joa trigj, dan met eemol wort ekj en, daut ekj wia aun waut see nanen the red list bie de Rejierunk. See jleichten nich, waut ekj doa deed en daut Launt. Un soo met een von de Prädjasch dan, hee haud Frind en de Rejierunk, kunnen wie een bät utfinjen, waut es de Uasoak, wuarom see ons nich jleichen doa? Wuarom es Wilfred sien Nomen aun de List? Un soo hee fruach een bät rom, dan wua wie en, daut see jleewen, un dit sent de allegations: I'm getting rich off the interest of the interest-free loans, and I'm teaching people to think for themselves. Soo, Numma 1 wia, daut ekj wort rikj von de interest, von de interest-free loans, waut wie utjäwen deeden. Un daut aundre wia, daut ekj deed Menschen halpen fa sikj selfst denkjen. Un daut jleicht de Rejierunk nich. Un soo met de Tiet wort mie jeroopt no de Communist Headquarters doa en Havana. Wort aunjesajcht, näakjste Wäakj best du doa. Un ea wie doa han fuaren, wieren doa een Schoof Prädjasch, wua wie toop kjeemen em Jebäd. Atelje von de Prädjasch dochten, wia eene sea goode Jeläajenheit, daut ekj wudd veleicht, waut see dan nanen, free room and board han, ooda em Jefenkjnis setten, jo. Un soo, wie bäden doaräwa: Gott, wurscht du vondoag halpen leiden, waut hia saul väagonen, wan ekj ieescht bie de Office kom, jo. Un een von de elre Prädjasch, waut doa es, sajcht et eemol to ons, sajcht: Ekj sie gaunz äwazeicht, daut Gott haft Fidel Castro en de Rejierunk nenjesat, om de christelje Kjoakj wausen. Un wie kjikjten een bät no am, bie de Staunt, welche, wiels ekj wist de Jeschicht, en 1990 haud Fidel Castro jesajcht, bie daut Joa 2000 wudden doa kjeene Christen mea opp de Insel sennen. Kuba es eene Insel von about 12,5 Millionen Menschen. Un hee säd, bie daut Joa 2000, soo en 10 Joa, wudd hee daut soo moaken, daut doa nich mea wudden Christen opp de gaunze Insel sennen. Un soo hee funk aun, Prädjasch un soo waut Leidasch ruttoschaufen. De Assemblies of God Kjoakj to dee Tiet wieren soo bie 17,5, 17.200 soo waut Menschen en de gaunze Kjoakj äwa de gaunze Insel. Fidel Castro säd, en 10 Joa woaren hia kjeene mea Christen sennen. En 2000 wieren doa soo bie 115.000 Menschen en Assemblies of God Kjoakj. Un soo enne Städ aufjenomen haud daut von soo bie 17.000 jewossen bie 115.000 Menschen en de Kjoakj. De Arnt es groot. Doa wieren sea väl, waut doa een sea grooten Hunga hauden. Daut sach jie doa en 1. Timotäus 2, Varsch 4, daut aule Menschen sellen jerat woaren un de Woarheit kjanen lieren. Daut es waut Gott well haben. Daut aule Menschen sellen daut hieren, de Jerajchtfoadichkjeit. Bloos om de Jeschicht schluten, ekj sie nich em Jefenkjnis nenjekomen, Gott haft Wunda jedonen doa. Ekj kunn noch emol no Hus. Soo, daut wia een goodet Dinkj. Oba doa wia een grootet Hunga. Ekj fruach däm eenen Prädja, waut deed jie hia dan, aus doa junt wort aufjesat, jie kunnen nich mea en de Kjoakj, wiels Kjoakj buen kunnen wie emma ons nich, oba wie deeden emma en Hiesa doa dan bejäajnen, jo. Un hee säd, wie deeden sea bäden. Un de Heilje Jeist funk aun to schaufen. Un soo, mie kjemt soo väa, daut eent von de wichtje Punkten en daut gaunze Dinkj es, daut wie motten daut met däm Heiljen Jeist doonen. Wie motten aunseenen, daut doa es eene groote Arnt, waut doa mott nenjenomen. Un daut mott wie met däm Heiljen Jeist doonen. De tweede Punkt es, daut Jesus, dee schauft aun daut Heilsbu. Un hee jinkj rut, wan wie doa kjikjen no Kapitel 8, 9, hee jeit rut, hee lieet, hee jeit met siene Jinja met, jo? Un en dän 10. Kapitel, doa schekjt hee siene Jinja rut. Un soo dise poa Varsch, waut wie doa opp en een Kapitel von Kapitel 9 haben, de 35 bat 38, de Varsch es meist een Bericht von, hia haft hee jelieet, hia haft hee selfst jewäsen, wäa daut mott. Nu sajcht hee, de Arnt es groot. Aum Aunfank von daut 10. Kapitel, dan schekjt hee siene Jinja rut un sajcht, nu sell jie gonen. Jie haben nich jeseenen, waut daut fält, nä? See, Jesus sien Hoat, daut wia emma to doonen met daut. Menschen sullen von am hieren. Menschen sullen von am lieren. Menschen sullen de goode Norecht kjrieen von am. Un hee fangt aun met siene 12 Jinja un sajcht, ekj well haben, daut jie sellen rutgonen. Jie sellen de Menschen vetalen, daut Evangelium es hia. Nu got rut, nu moakt daut. Un hee well haben, see sellen uk rutgonen, see sellen lieren, see sellen prädjen, see sellen heelen, wua daut dan fälen deit, jo? Hee kjikjt rom un sien Hoat, daut rieet am. Hee kjikjt rom un hee haud een Velangen, dise Menschen von Jesus, von sikj selfst un von Gott to vetalen, jo? Hee sajcht em 36. Varsch, un aus hee daut Volkj sach, jaumad am daut äwa an, wiels see wieren vejucht un halploos, soo aus een Schop, soo aus Schop onen Hoad. Un daut enjelsche Wuat wudd sennen, met see, see wieren harassed. Un hee kjikjt doa een bät rom un hee sach dise Menschen un am jaumad daut, äwa waut doa väajinkj. Wiels see wieren soo aus Schop onen Hoad. Un wan wie kjikjen no dee Tiet, wua Jesus doa rom wia, well, de Farisäa wieren doa. De Schreftjelieede wieren doa. De Kjoakjleidasch wieren doa. Wuarom sajcht hee dan, daut see sent vejucht? See sent vejucht un halploos, soo aus een Schop onen Hoad. Un soo foaken haft hee met de Menschen jerät. Un soo foaken haft hee an jesajcht, Menschen, dit es waut jie sellen doonen. Un soo foaken sent de Schreftjelieede doa bennen, un soo foaken haben see am vesocht to veleiden, to oppmessen met äare Froagen, jo? Un hee lat sikj daut nich. Nu kjikjt hee rom un sajcht hee: Dise Menschen sent een kjlien bät soo aus een gaunze Hoad Schop met kjeenen toom an leiden. Un see sent, waut wie sajen opp Enjlisch, harassed. See sent veräten, see sent doa wajchjenomen. Wiels dise Leidasch, dee komen doa han un säden: Dit es de oajch. Un daut es de oajch. Oh, du hast een poa mea Staup jenomen aus waut du sust. Vondoag es de Sabat, du kaust mau soo un soo väl Staup nämen, wuarom hast du dan aundasch jedonen? Un soo, mie kjemt soo väa, daut dee Schreftjelieede to dee Tiet wieren doa mea om to doonen, daut hast du aules rajcht jedonen. Un woone Dinja hast du oajch jedonen, waut wie kjennen die utwiesen, enne Städ sajen: Soo kjenn wie die halpen. Soo kjenn wie met die gonen. Un daut es waut Jesus dan deed. Hee deed met an gonen. Hee wia doa. Hee wia doa emma mank an rom. Hee jinkj an, hee feedad an, hee lieed an, hee prädijd an, hee heeld an. Hee wia doa mank. Hee jinkj met an met. Un hee wull han, daut siene Jinja sullen daut selwje doonen. See, de Shepherds, waut doa wieren to dee Tiet, dee jleichten äare Schop nich. Un ekj jleew, dit es eent von de Dinja, wan wie räden aun, de Arnt es groot, wan wie doa rutgonen. Woo doo wie daut? Ekj jleew, eena mott een Hoat han fa daut gaunze Dinkj. Un daut wia interessaunt, aus wie mol, ieescht mol wia de Froag, om no Little Belize foaren. Un dan kjeem de EMMC Kjoakj un säd: Hey, doa es eene Kjoakj en Waxel. Kjenn jie dee fa 3 Moonat deenen? Un äwa däm haud ekj eenen Onkel, waut doa met ekj, daut wia een Prädja doa en Winkler jäajent, un wie deeden foaken Koffe toop, un hee säd to mie: Wilf, I don't care how much of a good speaker you are. People don't care what you say until they know how much you care. De Menschen es daut see mea weinja aundoont, waut du hast to sajen, bat see enwoaren, woo väl du an räakjnen deist. Un soo Margaret un ekj fungen aun, wie wudden sea bäden fa dee. Gott, jeff ons eene Leew fa dise Menschen. Jeff ons eene Leew fa dise Menschen. Un aus wie wieren doa eemol ea jewast en de Jäajent, oba aus wie dee Wajch fuaren, daut meist feelt sikj soo aus wan wie no Hus fuaren. Un wie freiden ons, daut wie kunnen doa aunfangen met Oabeit. Wiels Gott haud ons dee Leew jejäft fa dee. Un daut es daut Jebäd, waut wie hauden, aus wie no Little Belize fuaren. Gott, jeff ons eene Leew fa dise Menschen. Meist jieda Dach doo wie noch emol met an räden opp WhatsApp. Daut feelt sikj soo aus wan see, mau een bät oppaussen, waut onse Kjinja doa noch doonen. De Leew fa dee. Ha jie de Leew fa dän Metmensch? Es junt daut endoont, wua de Menschen hanfoaren en dise Welt? Eena haud jesajcht: Lord, break my heart for that which breaks your heart. Har, moak mien Hoat, bräakj mien Hoat twei fa dee Dinja, waut dien Hoat twei bräakjen doonen. Waut es Jesus äwa jesajcht? Soo, wie han dan aus Menschen, aus dise Kjoakj hia, wua wie sajen, wie sitten hia bennen, wie freien ons, daut wie daut Evangelium jehieet han. Wie freien ons, daut wie woaren em Himmel gonen un daut woat oppjehieet. Ooda kjikj wie nu mol rom, toom rutseenen, waut fält doa? To waut haft Gott ons hia aunjeplaunt, jo? Because wie han daut soon grootet Biespel, wan wie kjikjen no Jesus. Hee halpt de Menschen von de Leprakrankheit. Hee haft dän Storm opp dän See jestellt. Hee haft Menschen jeholpen, waut doa krank wieren. Hee haft Demons rutjedräwen, Menschen. Hee haft de blinde Menschen jeholpen. Hee halpt dee aula. Soo, waut meent daut aula? Daut wiel Jesus romjinkj von Städ to Städ, holp hee nich bloos äa fisischet, oba uk äa jeistlichet. Un hee wudd doa han gonen, wua daut dan fäld han to gonen. Hee wudd doa han gonen, wua doa Menschen wieren, waut am holp, waut am fälden. Un wie seenen de Jeschicht, waut hee haft doa, wua de Fru doa, aus hee must en Samaria nengonen, un hee deed met de Fru doa bie een Borm räden. Es daut nich interessaunt, opp Enjlisch sajcht daut, he had needs to go through Samaria. Aul de aundre Juden hauden eene groote Uasoak toom romgonen. Un hia sajcht et oba, Jesus must derch Samaria gonen. Hee must doa derch gonen. Wua haft Gott die hanjeschekjt? Wua motst du hangonen, toom siene Oabeit doonen? Aus ekj noch fa World Service Ministry schaufen deed, eent von miene Metoabeida, daut wia Sam Teckley, dee kjeem von Äthiopien, hee es een kjliena, schwoata Jung, ekj nan am emma mien Brooda. He's my brother from another mother. Een jewaultja Maun. Un ekj haud de Jeläajenheit jehaut, met am en Äthiopien to schaufen. Un hee haft mie väl von sien Voda vetalt. Sien Voda haud bloos een Hoat fa de Menschen. Gott, brinj mie no de Menschen, waut die fälen. Un soo, wie sent en eene Jäajent doa, daut es, daut wudd about 3 Joa, 4, 3 Joa trigj sennen. Wie bie eene Städ, un see hauden jefroacht, aus wie wudden kjennen halpen, doa Menschen deepen dän Dach. Un doa komen wie dan han, gonen doa aula han, un doa es bloos een groota Klompen Menschen. Un daut es een bät, wua daut sea hilly en de Jäajent, un daut kjemt doa soo dit toop, un daut es een kjliena Riefa. Un doa bennen deed wie de Menschen deepen. Dän Dach haben wie doa 960 Menschen jetauft. En däm Wota. Un daut wia interessaunt, wan wie denkjen äwa däm Riefa doa, daut wia, wua eene Sort Volkj wia aun dee Kaunt, eene Sort Volkj wia aun dise Kaunt. So one tribe on this side and one tribe wia aun dee Kaunt. Dis Riefa wia de Jrenz tweschen dee twee. Un nu wudden see doa foaken, dise wudden äwagonen, daut dee soo väl Menschen dootmoaken aus see kunnen, un von dee wudden see dan trigjkomen, soo väl dootmoaken von dise aus see kunnen. Met de Tiet haud de Rejierunk bloos Militäa aunjesat. Okay, jie bliewen aun dise Kaunt, jie bliewen aun dee Kaunt. Hia mol opp met junt dootmoaken, jo. Een Dach kjemt Sam Teckley sien Voda bat doa. Sajcht: "Ekj mott äwagonen no jane Menschen." Militäa sajcht: "No, wan du aun dee Kaunt best, blifst du aun dee Kaunt, du jeist nich äwa no dee Kaunt." Hee sajcht: "Gott haft mie jeroopen to dee Menschen. Doa sent sea väl Menschen, waut sien Wuat motten hieren." Un de Soldoten säden to am: "No, dee woaren die bloos dootmoaken. Un dan es daut onse Schult, wiels see haben die äwajeloten." Un soo haft hee lang jerät. Hee säd: "Nä, Gott haft mie doa hanjeschekjt. Gott säd, ekj saul doa hanfoaren, de Menschen von am vetalen." Un soo met de Tiet dan deeden see toosaten: "Wie woaren die äwaloten gonen, wan du nich en 3 Doag trigj best, dan komen wie die sieekjen." Un soo hee jeit äwa. Un hee jeit no jane Menschen un hee vetalt an von de Leew Jesus. Un hee vetalt an, waut Jesus es jekomen fa an. Un 3 Doag lota kjeem hee trigj no däm Riefa. Un haud een gaunzet Volkj Menschen met am met, waut Jesus haud aunjenomen. Un hee vetald an von Jesus. Dise Menschen haben sikj bekjieet. Dee wullen nu Fräd moaken met dee Menschen aun dee Kaunt. Aus wie dän Dach doa deeden deepen, von de 960 Menschen, about haulf von dee komen von dee Kaunt, haulf von dee komen von dee Kaunt. Un wie haben an jedeept aun däm Gloowen von Jesus, wua see toop komen. Fuaz Nomeddach, dan fruach see, west du gonen met dee Menschen doa aun Aundacht han. Un doa wieren jrod äwa 10.000 Menschen, waut doa toop komen von Jesus hieren. Wua 20 Joa ver daut de Militäa doa wia, om de Menschen uteneen hoolen. Jesus haud an toopjebrocht. Jesus haud dis Mensch jebrukt, om doa han gonen un sajen: "Hey, vetal an von Jesus." Jesus haud dän Hunga doa to seenen un haud Sam Teckley sien Voda jeschekjt, om doa han gonen, de Aundacht wieda brinjen. Haft Gott die rutjeschekjt? Haft Gott die jefroacht, daut du saust rutgonen? Un wie denkjen maunchmol, wan wie aun daut denkjen, well, daut meent dan äwa Wota, daut meent dan met jan Volkj toop gonen. Oba fangt daut veleicht krakjt hia aun. Aposteljeschicht Kapitel 1, Varsch 8 sajcht: "Wan de Heilje Jeist woat opp die noppkomen, dan woascht du Krauft kjrieen. Un dan saust du miene Zeijen sennen, hia en Jerusalem, hia en Judäa, hia en Samaria un aun de Enj Welt", jo. Un soo hee rät von gaunz von väaren aunfangen. Soo, wan wie wudden daut mol noppnämen hia opp dän Korridor, dan mol sajen: Un Jesus jeft die krakjt daut selwje, waut hee en Aposteljeschicht Kapitel 1, Varsch 8 sajcht: "Wan de Heilje Jeist opp junt noppkjemt, dan sell jie miene Zeijen sennen, hia en Sassenhof. Dan sell jie miene Zeijen sennen, hia opp dän Korridor. Dan sell jie miene Zeijen sennen, hia en Chihuahua. Un uk opp de Enj Welt." Soo, hee lat ons nich really toch un sajcht: "Okay, daut hab ekj bloos fa een gaunz poa Menschen jeplont", nä? Kjemst du väa, wan wie dän Heiljen Jeist aunjenomen haben, dan sell wie fa am zeijen. Dan sell wie siene Witnesses sennen. Dan sell wie rutgonen. Dan sell wie Menschen vetalen. Derch onse Woakjen, derch onse Wieed. Un an han kjrieen. Weetst waut, jie han jekjräajen, es een sea, sea grootet Dinkj, jo? Wudd ekj een bät sajen, wan, well wie sajen, Henry Brown es nu 65 Joa oolt un dee haft fa de latste 40 Joa haft hee em Foastool jesäten. Un een Dach woat hee just jeheelt. Miraculous healing. Woo stell wudd wie daut hoolen? Wie wudden aulem wellen sajen: "Hey, komt, schieet dän Maun mol aun, dee kaun rannen. Dee kaun dise Trap hia nopp gonen." Wudd een bät sennen aus dee Maun, waut Petrus un Johanes dan halpen doa en Aposteljeschicht Kapitel 3, jo? Hee kjeem met an, meent, hee daunst doa bennen em Tempel. Kjikjt mol miene Been, dee kunnen bat nu, kunnen dee noch stonen, nu kjennen dee mie hoolen, nu kjennen dee mie romdroagen. Un hee wudd aulem wellen vetalen. Oba wan wie mol aun denkjen aun daut Seelichkjeit, waut haft Jesus sien Bloot fa ons jedonen? Daut haft ons nich bloos rut de Hal rutjenomen, bat hia opp de Ieed. Daut haft ons em Himmel nenjebrocht, wua wie eewjet Läwen haben. Un hee sajcht, daut sien Wensch es, daut aule Menschen sellen jerat woaren. Un wäm haft hee dee groote Oppgow jejäft? Hee sajcht, doa sent väl reed doa buten. De Arnt es groot. Doa es väl, waut doa fält nenn to brinjen, jo? Un de Jeist, dee roopt an. Un wan wie nu kjikjen, wan wie nu soogoa de Moslems nu kjikjen, dise Doag. Woo väl Dreems dee kjrieen. Woo väl dee hieren. Un woo dee sieekjen doonen. Weetst, et es aula dis enjebuarne Dinkj, wua wie wellen waut aundeenen. Un soo sea väl Menschen wellen nich Gott aundeenen, dan haben see eene Jetta jemoakt, daut see kjennen daut aundeenen. Oba doa es en een Mensch daut Velangen, waut auntodeenen. Jesus well haben, wie sellen Menschen vetalen, daut hee es dee, waut wie sellen aundeenen. Hee es dee, wua wie sellen no gonen un sajen: "Hia, disa kaun die halpen. Disa kaun die Radunk jäwen." Aus Javier en Kuba jleewd, hee wudd siene Fru veloten, wiels hee een sea ruchloosa Maun wia, socht hee sea. Un eena kjeem no am un säd: "Ekj kaun die von Jesus vetalen. Ekj kaun die Jesus jäwen." Un hee säd: "Goot, waut es daut?" Un Jesus haud jesajcht: "Nä, daut es nich een Waut, daut es een Wäa. Wurscht du Jesus en dien Hoat aunnämen?" Javier wia de ieeschta en siene Famielje von beid Kaunten, waut mol von Jesus hieren deed. En Kuba hab wie ea mol een Mensch, dee heet Jesus. Jo, ooda Jesus. Oba disa wia aundasch. Dis Jesus, waut disa am von vetalen deed, säd, dee well en die wonen. Un hee nemt am wellich aun. Gaunz aum Aunfank, wudd ekj meist sajen, fa de orrajchte Uasoak. Hee well bloos siene Fru hoolen. Hee well nich haben, daut see saul veloten. Oba hee nemt Jesus aun. Waut jie veleicht nich weeten von Javier es, daut hee es een Martial Arts Master von 12 Joa oolt. Sien Voda wull jieren haben, hee saul en de States professionally fighten. Un soo, dee haft am sea, sea domm behaundelt. Un Javier es een sea betra Maun, hee es sea voll Hoat. Hee haft Menschen dootjemoakt met siene Henj. Nu kjemt doa eena verbie un sajcht: "Jesus en dien Hoat woat die halpen." Un hee nemt am aun. Un daut es mau korte poa Moonat no daut, wua sien Brooda Marcus een Baulspäla es fa äare Provinz, un dee hauden een Game en eene aundre Provinz bennen. Un Marcus, däm jeit nuscht scheena, aus wan hee kaun, woo wudd ekj sajen, unja däm Lada von de aundre Team krupen, ea daut Game äwahaupt aunfangt. Wudd dän jescheit bees un doll moaken, daut jana äwahaupt nich jescheit kunnen Baul spälen. Un hee deed daut wada dis eemol, un een von de Späla von daut aundre Team, dee holt ut un dee schleit Marcus. Un Marcus docht, dit es waut hee noch emma wull. Hee wull emma haben, daut jana saul am noch mol schlonen, wiels dan kaun hee no sien Brooda Javier gonen. Un dan kaun hee fodren, daut Javier jana doot moaken deit. Soo hee kjemt wada no sien Brooda Javier jerant, sajcht hee: "Jana haft mie jeschloagen, du saust am doot moaken." Un Javier jeit dan bat doa un hee sajcht: "Waut jeit hia väa?" Un jan Baulspäla, dee es noch soo bees, dee schleit Javier. Nu, dit wia noch nie nich jeworden, wua jana nich es fuaz doot jeschloagen. Un Javier säd, doa wieren twee Stemmen, waut hauden sea jerät to am. De eena haud jesajcht: "Javier, du best Javier. Du hast noch nie nich wäa die aunjeschieet un hast jeläft. Disa mott stoawen." Un de aundre Stemm haud to am jesajcht: "Javier, ekj sie fa die jestorwen. Ekj well han, du saust am leewen." Un Javier säd: "Dee Stemm haud ekj noch nich ea jehieet." Oba hee haud to jan Baulspäla jesajcht: "Ekj kaun die nich schlonen. Ekj leew die." Siene Mam haud daut jehieet von am. Siene Mam haud aul Joaren, Joaren no Santería jeoffat. Santería es een Western Voodoo Occult mixed met Satan Worship. Dee haud aul sea väl Kossekjap un Hunskjap jesacrificed, daut Javier noch mol sull dolkomen. Un daut haud nich jeschauft. Un aus see dise Jeschicht hieed, dan sajcht see: "Ekj well han, waut hee haft." Ekj lieed Javier kjanen 13 Joa no dit. Un beid Famieljes sent vefolt Christ. Un Javier es een Prädja. Du hast een Hunga. Du hast een Hunga. Un Gott frajcht, daut wie sellen rutgonen un de Menschen vetalen von am. De Menschen vetalen von am. Un soo foaken en de gaunze Jeschicht, dan saj wie veleicht: "Jo, oba daut es däm siene Oabeit." Daut, I mean, jie han Henry Bruhn, wuarom deit hee daut nich schlieslich mol? Dee brukt je nich bloos en siene Office sitten, dee saul noch mol doa rutgonen un Menschen vetalen von am. Like, to waut betool wie am schlieslich? Un nä, daut es nich. Jo, Henry saul. Dee saul Menschen vetalen von Jesus. Oba daut sell wie aula. Gott siene Kjoakj saul daut doonen. Un wäa es de Kjoakj? Daut es nich dit Jebied. Daut sent de Menschen, waut hia bennen sent. Un soo foaken sent wie ons dan soo bemieet äwa, woo un wäa un woo woa ekj daut doonen un wua woa ekj daut doonen. Un Jesus well bloos mol han, saj dan bloos mol von Jesus. Saj dan bloos mol von Jesus. Veleicht hab wie nich, wiels wie jleewen, daut es jan siene Oabeit ooda daut es däm siene Oabeit ooda, hey, wuarom deist du daut? Ekj kaun bäta räden aus du ooda jana kaun bäta räden. Un ekj jleew, hee rät een kjlien bät von daut en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 5 bat 10, wua hee sajcht, soo, wäa es Apollos? Un wäa es Paulus? Daut sent Deena, derch dee jie toom Gloowen jekomen sent. Un jieda von dee beid deed, wuatoo Gott am de Jeläajenheit jeef. Ekj deed plaunten, Apollos goot Wota. Oba, hee sajcht, oba Gott muak daut wausen. Oba Gott muak daut wausen. Doawäajen es nich dee, waut doa plaunten deit, uk nich dee, waut doa jeeten deit. Wäa waut es, es Gott, waut et wausen muak. Daut es de wichtje Sach. Un soo, du hast veleicht jeplaunt. Un ekj mott veleicht hia aunkomen, ekj mott veleicht weiden. Ooda ekj mott veleicht hia aunkomen, ekj mott Wota oppjeeten. Oba hee sajcht, dee, waut daut wausen muak, daut es Gott. Un daut es daut Wichtje. Un hee es ons Leida. Hee es ons Teamleader. Un hee well han, wie sellen am nogonen. Tweschen däm, dee doa plaunten deit, un däm, dee doa jeeten deit, es kjeen Unjascheet. Gott woat eenen jiedren doano beloonen, aus hee jeoabeit haft. Wie sent Gott siene Metoabeida, un jie sent Gott sien Akawoakj un Gott sien Buwoakj. Daut sent wie. Gott siene Metoabeida. Un soo, de Arnt es groot. Un wäa saul doa bennen schaufen? De Arnt es groot. Un von waut wie vestonen es, dit es nich bloos, nu sent wie een Missionary, wan wie äwa een Boot sent jefoaren, ooda wan wie nu eene aundre Sproak kjennen räden. Un besonda, wua wie wonen en Kanada, doa komen nu soo väl aundre Lenda no ons. Ons Mission Field es krakjt tus. Jo, Gott haft ons krakjt nu jeroopt, toom en een aundret Launt schaufen. Oba daut meent nich, daut hee jiedet Mol fa jieda eenem woat. Doa sent sea väl Menschen, waut sieekjen. Doa sent sea väl Menschen, waut weeten, an fält mea aus waut see haben. Un jie sent doa, toom daut metdeelen. Soo, wie sellen nich soo sea aun bekjemmat sennen aun, Hey, ekj deed daut plaunten, how come steit daut nu een kjlien bät aundasch aus waut ekj haud ieescht jemeent? How come haft de Kjoakj nu een aundret Model jekjräajen aus waut ekj haud jedocht? Vetalt an von Jesus. Vetalt an von Jesus. Wan wie doa nu en Little Belize schaufen, wie hauden, dee fangen dan de wieetvolle Läwenklass aun. Wie haben soo bie fief Jugend, waut no onse Kjoakj komen. Toolatst hauden wie doa bie 27. Un wie kunnen de wieetvolle Läwensklass met an metdeelen. Un de Hunga, waut see hauden, wia groot. Un wie vetalden an von Jesus, wie vetalden von Heiljen Jeist. Un met eemol vestunden see, daut wan see hauden Erleesunk jekjräajen von Jesus, dan musten see aundre Menschen uk vetalen von daut. Dan kunnen see daut uk nich stell hoolen. Un see jinjen rut un see fangen aun daut mettodeelen. Un daut es waut Jesus well haben von ons. Hudson Taylor haft jesajcht: "God isn't looking for people of great faith, but for individuals ready to follow him." Gott kjikjt nich fa Menschen, waut von sikj selfst haben een grooten Gloowen, oba fa Menschen, waut sent reed toom am hinjaraun gonen. Un hee jeit dan wieda. Hudson Taylor es je dee, waut von Enjlaunt un China haft je sea väl jeschauft. Hee jinkj wieda un sajcht: "The Great Commission is not an option to be considered. It is a command to be obeyed." The Great Commission is not an option to be considered. It is a command to be obeyed. Waut doo jie met waut Gott junt jejäft haft? Waut doo jie? See jie, waut hee doa uk sajcht, wan wie doa trigjgonen? Em 36. Varsch von Kapitel 9 en Matäus. Un aus hee daut Volkj sach, jaumad am daut äwa an, wiels see wieren vejoacht un halploos, soo aus een Schop one Hoad. Waut see jie, wan jie rutkjikjen no de Menschen? Saul ons Jebäd veleicht sennen aum Aunfank: Gott, wurscht du ons wiesen, wua de Arnt es? Gott, wurscht du ons wiesen, woo dien Hoat es no de Menschen, waut noch nich von die weeten? Wie woaren bäden. Ons himlischa Voda, wie danken die fa dise Jeläajenheit, daut wie kjennen no dien Biespel kjikjen, wua wie kjennen hieren von die un seenen, waut daut es, waut die drock helt. Un Herr, wan wie doa wieda kjikjen no de Jeschicht, wua du met de samaritasche Fru wieescht un de Jinja trigjkjeemen no die un dee wullen haben toop äten, dan sajchst du, daut mien Äten es, om daut to doonen, waut de Herr von mie well. Herr, wurscht du ons däm Velangen jäwen, daut wie seenen, woo sea groot de Arnt es, daut du wurscht ons brucken doatoo. Herr, dien Jeist, dee jeit rut un dee trakjt Menschen no die. Wurscht du ons brucken en dien Rikj schaufen. Amen. Dankscheen, Wilfred, fa de Wieed. Waut es daut, waut wie seenen doonen, wan wie rutkjikjen doonen? Woo sitt de Arnt to ons? Sitt et soo groot aus waut Jesus haud jesajcht? Lot ons oppstonen, wie woaren noch een Leet sinjen. O Gott sei gelobt.